Soft music to bring the spirit of it. Amen. Soft instrumental.
E ta sanga tu male ha tele ko io sa ninga se io ta tu la e se i fi mai e mana fio mai da un nangon mai. Pa fte tele a fio mai. O e na le mata i sau. E ngā tete ia te oe le fōwhanga umalawa. Lau no whali e si o mia i le vi inga ma le mamalu. O ai e le tangata e te sila mai. O ai e le atali o le tangata. Ua e manatu mai. Awa e te whaatu wina tuku. Ma e tō fia au na mo oe. E na ia lo wifolo fina ngalo alofa. E atu nuu o malo mau tangata. Ua tau whai pu e ala matila ma leo whilo. Ua mā pu e ma mā walunga le ni tai au. O le sau nei ni niva ma puli ala ma. Ai tali maunga o mā tengu whi. A wao le wana o foia sua ma ulo. Le wana o foia papa le furisia. E le mā walunga o le pa ia o le nei sauninga. E iai lo mātou tāwhinga. O se taimi o na malele leo le fionga i te tai o le mano. Le fionga i te mai tai pāmia. E anga tonu wai le pa ia o le nei sauninga. Tau iena mātou whape atu. Awhia maia. Su mai, ma talo mai a ao. O le pa ia o le sauninga. E le mota o le malo i vai le nei. A wā le sauninga alo ia wha le malo. Mō le whātau toina. O le fionga i le minister. Kumtanga aluenga puna oa whaanaturo ma le siu manga. Minister o le pulenga o tangata tā whao mai mō mai. E whapea fō i le fionga i le whaile tusi. O le whono au whai tula whono. E ia te au le avatele o te tāpai ma le whaalono. Lau sunga i le whawhengainga Reverend Seosino au sala. Mō le teita inga o le nei sauninga. E se te tā. Lau sunga i le whawhengainga. Tatou tapua i le tua. Lo ngā ngai i e whaamanu atu i leri. O mea o i o tonu i a ta. I whaamanu i lonu suafu pa ia. Tatou ta. A mātou i aile tua i le nei tae au. Mātou i iam whaaftaia lau fio.
o wā olo e le mea nei. E katalai o le mea e eri tō lua po le tolu I lo suafa. O lo e loto lo toi ai fōi. O e o se tasi o numera wha au pōpō le nei tau au fianga. Ma o lo e wha pia o nei whamanuia le nei tai au au mātou nei. Le lo nganga pa ia. Mea uma mātou te whaia. Upo le a whapeo na mātou whaia. Tāru talonga fo I a wāru whapaia ina o I rātou o maua tofi. E pei o na iai o wātau tua ina o malo. Ia iai le tua la o fio I mea uma. Lo suafa Yesu. Amen. O le upo e pei o na iai e whesonta o koe whaa. Koe mua e o whaa. O koe whaa sino tonu lava ia I lātou. Oe o wala a wina I le atua. O whea lava tūlanga o whapeo na wala a wina I tātou I taitai. O tūlanga whale malo. Tūlanga whale kalesia. O nuu malala whanga. O ainga. O lo o iai. Ia upua pōpua in nei la apostolo Paulo. Whapea. Ia outou sāwa vali. Ia tusa ma le wala au. O wala wina ai outou. Ia outou loto mau lalo. Ma le anga malu. Ma le onusai. Ia outou whapale pale le tasi I le tasi. Ma le alofa. I tau mwhai o tau I tā ofi le loto ngā tasi I la le nganga. I le noa tanga o le file mu. Nei aso tātou poto wā le whapa I eina. Tau whinga le fionga ia tōle sulu sepi o se shusta. A tō fo I. Tō wha, tōwha le lat sā I te me tala. O lua o lo whapea o na autu I ele nei aso. Tu lou suafa te o na suafa ia. A le whai mai a Paulo ia te o lua. Tu sa. I o lua sa wali e tu sa. Ma le wala au o wala au ina I o lua. I o lua loto mau lalo. I o lua hanga malu. Ia o lua whapalipale. Ia o lua halu lofa. Ma ia no tia ni mea uma. I le lofa ma le file mu. O putu sa. Talo I le atua. E mwhai o no lua whafonga iau. Ma tau ave o au lua lava. Fautuanga tu sao mai la apostolo. Nei foi aso le ngata ina ia I o whamalosi. Alo whapeona ia I tālo sanga. A wāle vea I o lua. Manisi o le atau a veina tō whinga tāua I te tonu o le malo I pei o ni tūlai mai ni. E foi la apostolo Paulo mana na upu la vai a Timoteo. Pamai, o te apoapoa I atu, e mua I mea umarawa, o na whaia o lena, tālo sanga ma ai o inga, ma whawhitai mō tangata uma, mō tupu mai ua iai le pule. Ina ia tātou wola I se o langa whimu. I lea mio atua, ma le whamaoni. O le mea leilea, ma le malie si le whanga le atua lo tātou whaola. O le ua whina ngata, ia whaola ina tangata umalawa, mai lore upumoni. Whautuanga fo I mo o lua, ai le ngata ia, a o tātou uma o e wa vea mutatai. O tātou ngā luenga, ma le mātou ngā luenga wha le karesia.
o le talo mo o tō. Awa a file mu o tō. File mu tātou. File mu tātou o tunu o atoa. A tō whiaro whani, tātou te whiaro whani whatasi umai lava. Ili se mea e a whainga nā stangata tō tasi petoa. Tātou tātou. Taftaile atua nei tai au. Mai se nei upu apapua I watu ina mai. Ele ngata e whaasino ia la ua e au tū ia nei aso. Ai whapefo ia mātou uma oe wa vea ma taitai. Taitai o lo mātou marou. Mai lava I le ao le marou. Sui ao. Mai tai pāle mia ma le kāpeneta. Le fionga le fonga fitalai, le fono whaitu la fono. Le fionga le whamusino sili, ma lo lātou wasenga o whamusinonga. O le lalolangi, o le atu nu atoa, pule ngā li I ma whai pule. Whapea le kalesia ma o le tatai. Mātou te talo le atua. Ia whapea o na iai le alofa iai mātou uma. Ai e whapea fo ina iei le file mua oe le tua tama. Ia I mātou uma. Ina I o mātou pule ai ma le alofa. Ia pule ai ma le file mua. O lo fina ngalo fo I mātou te talo. Ina ia whaola ina tangata uma. E o lava I o mātou te talo. Ma I o lātou sila fia le upumona. Ia whapea o nā rea lea le li ie. Mata iala ilo mātou so I fua au auna. I so se vasenga o mea o malawa o lo mātou au auna I tonu o lo mātou tunu. Ia familia nei tai au. Familia au auna. Familia fo I le ao lo mātou malo, lo sui ao, familia ma le kāpineta. Familia nei ao fia o mātou ia. Ia vi ia mea o maa. Vi ia lau fio I mea oma. I lo suafa Yesu. Amen.
maria ia tu oi. Upu ala uong. Ia tupu pea. O tu mawila. O le sauninga o le whaatautonga o le whaimista. Ia te au le whaalolo o te moi tapai. Lau whionga i te mai tai pāmia. Mō lau whasinsinanga. O fionga i le au malu le malu. Te tula i atu man whaadwalo. E whaelo atu le whiriwhiria. Le fionga i le whaipule. A te susulu sepe ko se shusta. E vea ma stasi o lau waa o kapeneta. Na te tau a veina nisi o matafa i o i tupito. E pei o le mtanga luenga o puna oa whanā tura ma le sisi o mama. I pulenga o tangata tawhau mai mo mai. E nisi o matafa i oi o le komiti o ele o National Parks. Whapea ma le vau matua. Lau fionga i le aur maro. Ala watu ma whaeroaro. I fionga i le whaipule. I tūlai mai. Ina ia tu sai man whasinuanga o le whai uputolu sulfa, o le whaamai o le malo tutu tasi o Samoa. O te tapai, lau fionga, ele minista, o puna oa whaanatua man si o manga. E minista o pulenga o tangata tawhau mai mo mai. E whapefo i maisi ma tawhai oi. Lau fionga toro sulu, Secretary Pose Schuster, e te fiumai mo le whaatautoina o lau fionga i luma o le ama mano o le mano. Loa au, le swaia, ni sa mo leo lau tautonga. Wow, o toi sulsulu, Cedric, po se sa lista shusta. Ona ua whiwhiria, matadia e avea ma minista, ma sui i supona o le kapeleta. O te tauto i le atua e ona le maalosi i malawa o whapea. O le autu uina atu, ma le ato atoa, i le mea ea pito sili i lau whamsunonga. I taimi uma e whapea ona mana o ni ai. O lau whaalinga ma le fautuanga i le ao le mālo. Mo le pūle le lei o mata upu, a le mālo tutu o tasi o Samoa. Ma le au le whaalia i se ala tau tino. Po le whaala atua o ia mata upu e pei ona o le afu. He lafo wa iai le kapeneta, ma komiti. Whapea le whono whaatoni, ma sātu ina atu, ma sātu ina mai, i lau. Tau singa whaalilo lilo. E taa i mea uma, o le a vea au, ma se minista moni, ma le wha maonu. I e fisoso ani mai le atua i a tea.
whaafitai tele e lau whionga i minsta. O le whātautoina, o le whionga i le whaile tusi o le whono au whai tula whono. O te moa i tāpai, ma le whālolo lau whionga i te whongwhitalai, mō le whāsikisinama. Lona ia pa ia o le malu ma le malae. Lona pa ia apo ngata o le tai ao. Le sua lau sunga te tai o sauninga. Fio lau fionga le au malu le malo ma le masiofo. Fio sui o fono sui tofia. Fio lau fionga te mai tai palmia ma le malu le kapeneta. Fio lau fionga le sui te tai o le tuangai. Lau fionga la wofo fon toi pia la wofo. Ai mese foi sui ma malu le parmene. O te whatu logo te foi ma malu le whapotitonga i ontulanga whalupe. Ai mese ainga ma uo le fionga le minsta whatoto. Ai mese o whaile tuso whono wawhi tu la whono. Le awa tele o te whasilisila alo ia tuai. Le tō whinga o whaile tuso whono wawhi tu la whono. O leo tō fia o se au auna wa silia ma le luas futausanga o ngā lue le ofisa o whono whaitu la whono. E ala o nanga tautua mō le pāre mene o Samoa. O ia iai whatutuaina o le whaamaoni i tautuaina o le pāre mene. Ma ua whaau pengaina fōi to mai e tuso o tu la whono. Taurumanga ma whainga whapāre mene. Tu saimram ta apulima su tasu whaavae ma lotu to tasu Samoa. Papea tu la fontu mau tasi wa tasi pui a al pare mene o Samoa o te whasi sila alo ia tuai tō fia o le tō wha ia le tsa which me tala i le tō whinga o le whelo tusi o le whono awhi tu la whono mo le vai teimi e 5 tau sanga ma lo whaaro le tele whaftai. Ina ia tusai ma le whaasimanga o le whaamai o le malo tuto tasi o Samoa. Ma tula whono tu mau le maota. Au te tāpai, lau whionga i whaileu tusi, e te sā i te metala, e te whio mai luma nei mo lau tūtonga. O au, o le ati sā witi me tala, o te tauto atu I lumo le atua sili ese. O le a o ngalue ma le wha maoni, ma le alofa, ma le whai tu au I tō whinga o tō whia ia. Ma o le a o whaatinoina o tu te umai tusa ma tu la whono. Tō ma le marosi a tō toa o fōina mai e le tua ia te a. E tau tua I Samoa. Ia whesoa soni mai le tua ia te a.
Ya, se mai spatele kayo sa ninga ole wa mau tuatu fa tau toina ona le fionga minsta ya fa pe fo le foi le tu sinei ya te au le abatele te tawai o te tapai man fa ala lo fionga i te mai tai pa mia mo lau sano Lau sunga i le taitai o le sauninga, lau sunga si osi i le uausala. Lau fionga i le au malu o le maro, manu masiofo. O lau fionga i le sui o pono sui tolfia. Lau fionga i le sui palmia ma minister o kapeneta, lau fionga i le fufitalai o le fono awau faitu la fono. Lau fionga i le sui taitai, o le i tuangai. Ia le paio Samoa o Posipoto i ona tūlanga wharupe. Ia ai mai se le mai moa whaafunga tāpua i mai o tātou o tunuu. I mauta malawa, wha maro le tai, whaafitai le tāpua. O lea ua amia le tautasi ngai le pite, mautu malie le sirianga na whaufautu i le sauke iua. Awa o lea ua whao le wa au mala, ai tuta fia le sara manu. Le tuwai whaafitai tele, ina ua lolo uifo lo fina ngalo arofa ia Samoa. I le maleifua mai i le langi maalie, i le aso ua tafi te alau. Ua tātou toa i le tupua ma le mauta nei. E fio ai le fionga i le au mamalu o le malu. Tātou te mōli mawina whātasi i le nei sauninga aloa ia whaare malu. Mō le whātautina o le fionga i le minister puna oa whanātura ma le sio manga. Ma le pūlenga o tangata tāwhao mai mō mai. Le fionga i ato Susulu, Cedric po se Schuster. Whapea, ma le whailau tusi o le fono au whaitu la fono. Le tō wha i a le atisa i ti me tala. E whaia ia o masui o le kapeneta. E mamori atu le whaamalo i le tofinga o la fionga i le minister. O le tātou tari tonunga maumawai. E whaavae i unga le tusipaia, o tofinga uma e mai le atua. Ma o pule uma lava o whaine, e a le atua ia. Ina ia tātou tautua, ma au auna, ma le loto mawalalo. Ia e pe ona au mai fo i le uku i ni tai au e le taitai o le samina. Mai o le tātou whaapae papa le nā. Ma le fusi sa o whau malo. Ina ia tua ma manuia si o tātou atunu. O tapu ai mai. O le ituma vai o le siu manga mpuna o whanātura. Ua au pitasili ona o ia, ona o fesuia inga o ngaonga ma le matautia o le tau. Ai mai se lava i atu motu la i tia pei o Samoa. O le tātou anawa tau awe whaatasi, ia whausia a te nae anangata. Ma ia mawhai o na ngafa tau limaina i le taimi nei, atua ai matukulanga lalo bawa. Ma e le i whanau mai. O le tātou whamoe moe,
ma le ala I malo. Ia lima whaatasi I tātou o taitai, ma le au whainga ruenga le malo, ma tātou paanga. E tapu e mawani ia le sa meme, lo tātou tofi o le ele, ma le si o manga, ne I vale e tū lima. E whape fo I le atina e o tangata tāwhao mai mua mai I Samoa. E whalangolango I le tātou si o manga, ma o tātou mataanga, ma le lanu lau ava o le lau whanua o Samoa. E tō sina mai ai I lātou, e fia malanga mai moa maasia si mai. Ua matalua le seungo le nei aso. I le whaatautoina o le whailautusi o le fono au whaitula fono. O se tasi o to whinga tau aloa. O loo aia ia I le tātou tula fono whawai. O upu whaala I au le tunuu e whaapale lo tula I mai. Ia tele so loto. E anga tonu ai a inga ma whare polo. Ia wa tele I le atua lau ba ai. E ma whai ai o me wholau ma le loto tele. I lu I tau o le ngā ruenga. A wā le tau tuaina o le fono a wau whaitula fono a Samoa. E le tupu fua le tai au le nei. A wā iei le tu waso o le atua mo so o se tangata. E au auna ma le wha maoni. Ia o mamana. O le toi upu, ia tau tua nā, leu umanongi, tau tele, e tapa ai le tātou whaiva o le tau tua. Le wha au unga le nā mai le atua, malana taitainga mana. Ia wholau ta iala I le tātou bala au lia. Au wā e mawai le mārosi o tangata, e mou le poto, e ngape le tātou iloa. A o le tātou wha moe moenga, e tau tai pēr le atua, e na nai ai se tau tua mo Samoa. Nā, ma la mātou te talo, ia whawhola e le atua le mātānoa I tānutu mutu o ala tanu, pe a whai e awheri lui tau o le ngā ruenga whaataitai. Ia lotu tele, ma tu utasi I le tātou mataisili. Na tele tu ua, pe tu lafua ina I tātou. Ia manuia tu lai mai, o lau fionga I le minsta. Ia whapea fo I lau sunga I le whailau tusi o le fono au whaitula fono. Ia rofa mai le atua, ma whaamanuia I le nei potu katonga. Ma ia manuia le tāpua inga Samoa. Soifua. Ya, pai la fia si toi mai se na to pati. Leo le pau sa no. E fio mai te ta I malo. Ya, e tol tu pa pala. Ya, o le nei yaso mata mo fi sa ni fa malo. Ai le I a tapa le sunga I le fa fenga mo le talo fa I o le nei sa ninga. Ya, fai lo ma tu leo fa ta wa. Ma whafonga anga o le fionga I le palmia sui palmia ma le kāpeneta e moli matu lo mātua nganga o le whaafutei tele I le fiumai o le fionga I le amomai o le malo ma le misiofo e le fiumai o le fionga I le sui o le fono o sui tofia ia e whapea fo ia le wha malo mai o le fionga I le fong futalai e fia mai o lau whionga I le sui te tai o le tua ngai. Ai mai se wō ma o mea mai, ma tua ma aina. Ia ua o tātou mafuta
ina ni vampuni alava nei. O le tātou whaafitai, e siri e awe i le tua le, o tō manu o le nei aso, ave ia mo le tua le vi. O sa mātou whaafitai, ia, o mawalunga, mapue le tali wala au, i le whaatala o lātou le whionga, i te tai o le malo, si o tātou poto i le mauta nei, ia awa le tātou mo le mawina o le nei saunima. Ia, o sa mātou tala le ma le ngāna whaaloalo, alofa mai le tua, ia ina ia awali tia le nei aso, le o tutai maunga fia le vi inga i le nei aso, ai meisi se tātou whaafitai i le tua. Ia, ona o tāpā i le ma le whaaloalo, ia le sunga i le whaafenga i whaiu i stalo le tātou ngā ruenga, ona so i le ma le tau mawhitanga mama, au sunga nuku. Tātou tā. Aua lava nei a te mātou. Aua lava nei a te mātou. A e rau fiore vi inga le whamanu ma le whaafitai. Ono mea umau e whaia mo i mātou le nei aso. Ia e whamanu ia le tua ia mātou lo mātou tā ape atu. Mai lava i le ao le mātou malo le sui ao. Pāre mia ma le neta. Fonfetalai ma le fono fai tu la fono. O lato uma o sao mai o paau mai nei wha moe moe. Ia ila o fia o mātou toi fo i atu i o mātou ainga. Ufitia i mātou i loto, mātou te manua. Ia lunga ia te mātou malawa lero fatu noa o e le tua te manu. Lero fasisili ese o Yesu Keriso. Ila mal mafutanga male ngana pa ia e o le whaavau lava. Amen. Talai ia ua pei o angelu le nei tae au le mata mo fio si fonga ai si di anta le ngal pamia ia e vala uli atu i le fionga le amo malo ia on siofo ia o fionga ile sui il fono sui to fia lo fionga pamia mo fo talai ko io kabineta sunga no ia talatu au i mota sauni ai ia le piti ia mo ni tae fa pe fo i la to fala wo fo tala mai au ia le pa io le tunu ia le ua sa mi le tau mafutanga i ni tae mo le fa lo ia mo ia to ngona ni as